Ka nu ka it mahmah hi. Ka nu ka it mahmah hi. Hello, Memory Channel pan kong muak uh hi. Dam maw Zomi? Hun pia hong ngetsak, like, share, comment, subscribe, YouTube ah hong hawhsak mimal kim tungah lungdam mahmah ei. Kalsim i Zolai sim kipan leuleu ni maw le? Aw le. Sinna 26. Ka nu thu. Ka nu ka it mahmah hi. Ka nu ka it mahmah hi. Ka suah ma-in. Ka suah ma-in. Ka nu in. Ka nu in. A gil sungah. A gil sungah. Hong pai hi. Hong pai hi. Ka suah khit ciangin. Ka suah khit ciangin. Hong sil a. Hong sil a. Puanlum in. Puanlum in. Hong tun hi. Hong tun hi. A angah. A angah. Hong tawi a. Hong tawi a. Nawi hong tepsak hi. Nawi hong tepsak hi. Ahi hangin. Ahi hangin. Neu lua lai ka hih manin. Neu lua lai ka hih manin. Bangmah ka thei nai kei hi. Bangmah ka thei nai kei hi. Ka golzawk ciangin. Ka golzawk ciangin. Ka nu in. Ka nu in. Hong pua hi. Hong pua hi. Kei nuamtakin. Kei nuamtakin. Ka ihmu hithiat hi. Ka ihmu hithiat hi. Khat veivei. Khat veivei. Luai sungah. Luai sungah. Hong sial a. Hong sial a. Lasa in. Lasa in. Hong awi zel hi. Hong awi zel hi. Lam ka pai ciangin. Lam ka pai ciangin. Ka nu in. Ka nu in. A khut in. A khut in. Hong len a. Hong len a. Ka lau kei hi. Ka lau kei hi. Lui kan ding. Lui kan ding. A om leh. A om leh. Hong kanpih hi. Hong kanpih hi. Sang ka kah ciangin. Sang ka kah ciangin. Ka nu in. Ka nu in. Hong kha hi. Hong kha hi. Inn ah ka ciah ciangin. Inn ah ka ciah ciangin. Kong ah. Kong ah. Hong dawn hi. Hong dawn hi. Inn ah. Inn ah. Lai ka sim ciangin. Lai ka sim ciangin. Ka theih loh a om leh. Ka theih loh a om leh. Ka nu ka dong hi. Ka nu ka dong hi. Ka nu in. Ka nu in. Lai hong hilh ciangin. Lai hong hilh ciangin. Nuam ka sa diak hi. Nuam ka sa diak hi. Ka nu lo a kuan hi. Ka nu lo a kuan hi. Sangkhak ciangin. Sangkhak ciangin. Kei zong ka kuan a. Kei zong ka kuan a. Lo ka khawhpih hi. Lo ka khawhpih hi. Lo ah. Lo ah. Tang le vaimim ka cing uh hi. Tang le vaimim ka cing uh hi. Inn ah ka ciah uh ciangin. Inn ah ka ciah uh ciangin. Ka nu in. Ka nu in. An sing a pua hi. An sing a pua hi. Ka nu a teek ciangin. Ka nu a teek ciangin. Na a sem zo nawn kei ding hi. Na a sem zo nawn kei ding hi. Tua ciangin. Tua ciangin. Kei le ka ute. Kei le ka ute. Ka naute in. Ka naute in. Amah ka vak ding uh hi. Amah ka vak ding uh hi. Amah in. Amah in. Ka nasep ding teng uh. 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 Hong gen ding a. Hong gen ding a. Ka sem ding uh hi. Ka sem ding uh hi. A tawntungin. A tawntungin. Ka lungdamsak ding uh hi. Ka lungdamsak ding uh hi. Ka nu thu. Ka nu thu. Ka mang tawntung ding hi. Ka mang tawntung ding hi. Hun tawi mah taleh tuni tangkona khat hong nei nuam ing. Hello, i dam kim tek hiam? Tuni in ah business hoih mahmah khat tawh hong maiset nuam ing. Tuhun pen IT sang mahmah ta in ah, ulian naupang cih om lo in ah, online panin ah a tuamtuam maw, ei uk tek kisin in ah, kikan in ah, ki-en a, tua kawmkal ah sum ngahna lampi khat zong hawmsawn nuam ing. Tua na ukte zong nuamtaka hih kawm thei hi teh. Hih online business a hoihna pen pilna kingah, zum vai zong kitel in ah, computer thei nai lote din zong thei tuam inah sum ngah lai. Ahi hang inah Mangpau thei keng, siam keng ci lo inah na ut a leh hong kipanpih ding hi. Hun tampi tak bei a training sai a teng Zopau tawh ka bawl om hi. Na ut ding bek a kisam hi. Na ut taktak leh a tawntung inah ko hong huh paisuak ding hi ung. Nang ut ding pen a thupi penpen hi. A lunglutte a ding inah www.cingsenjobusines.com ci inla Google ah na search lecin tua pan inah na min le na Gmail tawh na sign up lecin, tua bek hi lo inah dotnop tuamtuam a neite inah kei personal ahi hih Facebook ah Messenger pan inah na ut bangbang te hong dong thei hi teh. Lungdam mahmah e, hun piang ngaihsak khempeuh. I Zolai zom kik ni le maw? Tun U Lianpi inah hong sim ding, en a nung a zui leuleu ni maw? Ka nu thu. Ka nu thu. Ka nu ka it mahmah hi. Ka nu ka it mahmah hi. Ka suah ma-in. Ka suah ma-in. Ka nu in. Ka nu in. A gel sungah. A gel sungah. Hong pai hi. Hong pai hi. Ka suah khit ciangin. Ka suah khit ciangin. Hong sil a. Hong sil a. Puanlumin. Puanlumin. Hong tun hi. Hong tun hi. A angah. A angah. Hong tawi a. Hong tawi a. Nawi hong tapsak hi. Nawi hong tapsak hi. Ahi hangin. Ahi hangin. Neu lua lai ka hih manin. Neu lua lai ka hih manin. Bangmah. Bangmah. Ka thei nai kei hi. Ka thei nai kei hi. Ka golzawh ciangin. Ka golzawh ciangin. Ka nu in. Ka nu in. Hong pua hi. Hong pua hi. Kei nuamtakin. Kei nuamtakin. Ka ihmu hithiat hi. Ka ihmu hithiat hi. Khat veivei. Khat veivei. Luai sungah. Luai sungah. Hong sial a. Hong sial a. Lasa in. Lasa in. Hong awi zel hi. Hong awi zel hi. Lam ka pai ciangin. Lam ka pai ciangin. Ka nu in. Ka nu in. A khut in. A khut in. Hong len a. Hong len a. Ka lau kei hi. Ka lau kei hi. Lui kan ding. Lui kan ding. A om leh. A om leh. Hong kanpih hi. Hong kanpih hi. Sang ka kah ciangin. Sang ka kah ciangin. Ka nu in. Ka nu in. Hong kha hi. Hong kha hi. Inn ah. Inn ah. Ka ciah ciangin. Ka ciah ciangin. Kong ah. Kong ah. Hong dawn hi. Hong dawn hi. Inn ah. Inn ah. Lai ka sim ciangin. Lai ka sim ciangin. Ka theih loh a om leh. Ka theih loh a om leh. Ka nu ka dong hi. Ka nu ka dong hi. Ka nu in. Ka nu in. Lai hong hilh ciangin. Lai hong hilh ciangin. Nuam ka sa diak hi. Nuam ka sa diak hi. Ka nu lo a kuan hi. Ka nu lo a kuan hi. Sang khak ciangin. Sang khak ciangin. Kei zong ka kuan a. Kei zong ka kuan a. Lo ka khawhpih hi. Lo ka khawhpih hi. Lo ah. Lo ah. Tang le vaimim. Tang le vaimim. Ka cing uh hi. Ka cing uh hi. Inn ah. Inn ah. Ka ciah uh ciangin. Ka ciah uh ciangin. Ka nu in. Ka nu in. Ansing a pua hi. Ansing a pua hi. Ka nu a teek ciangin. Ka nu a teek ciangin. Na a sem zo nawn kei ding hi. Na a sem zo nawn kei ding hi. Tua ciangin. Tua ciangin. Kei le ka ute. Kei le ka ute. Ka naute in. Ka naute in. Amah ka vak ding uh hi. Amah ka vak ding uh hi. Amah in. Amah in. Ka nasep ding teng uh. Ka nasep ding teng uh. Hong gen ding a. Hong gen ding a. Ka sem ding uh hi. Ka sem ding uh hi. A tawntungin. A tawntungin. Ka lungdamsak ding uh hi. Ka lungdamsak ding uh hi. Ka nu thu. Ka nu thu. Ka mang tawntung ding hi. Ka mang tawntung ding hi. Siam lua U Lianpi. Tun Sian Kim in zong English tawh hong sim leuleu ding hi ei. About my mother. I love my mother very much. Before I was born, I was in my mother's womb. When I was born, my mother washed me, clothed me, and kept me in her chest, and then fed me her breast milk. As I was too little at that time, I could not recognize anything. When I was an infant, my mother cared me to sleep well. Sometimes I was laid in the cradle and my mother lulled me with a beautiful baby song. My mother held me when we walked outside so that I was unafraid. She helped me to cross the river. She accompanied me to go to school. When the school was over, she waited for me by the house door. I asked my mother when I had any questions from my assignment. I was very happy when my mother explained and taught me the lessons. My mother went to the farm in the summer. I followed my mother to the farm and helped her to pull out of the wild plants in the farm. My mother carried some firewood with her back basket. My mother would not be able to work when she was old age. So then my brothers, sisters, and I will look after her and care for her. She will guide us what we should do, and we will follow her ways. We all will always keep her happy. I will always listen to my mother's word. Sian Kim siam lua. Sinna 26 zo leuleu hang ei le. Yay!